Ang thanya ni musung yang kathang tong na musungo oi shoran kisa suba bagi. Rangchangni takhok tai bukhok chong jeng obahnya update kital norokni buskang tubui ma phaykan nokbor news mangklikni bisingtei. Sanani sigang no khakamai phayo haikaba mokoli muktui yori phayo. Mokolni simi hawo gedalai thango mokolni muktui sokornani nango. Obakem belaikino nukhungo jengjalangi tongka cha gerei nukhungo tongkachang gerei rang puisa gerei ni bial. Haikaba masaya mananya ni bial. Genukhungo oba haikino rangri gerei ni bagino oba haike thonyani salchim na singai ma tongsiwo. O kamingkha seng phaikat tini bukhuk khumjar debromani nukhungo belakin bini saksori hamya belaikano khairma singjaja angai tongjaka umor komono bini tag bemar rangjak tongmani bagai tamo bemar rangkha bini khuktuni jeng silainai norokno phunuknai engko o kamingkha waikhere sodor kami belbra ardi block baike khobjak post office singke jormo joynagar gnor khnai tongdi bini khuktunya tambo koksa Anbo mungkha rani debroma Dakhin Radapur waikhere sodar para Ani serai hamyang mani hingke An serai bumung ke khumjar debroma An buslan bung ke khaksang debroma Debin babu kurui 2021 ni March ni 12 tarikh thijak Abon pore hingke aje dino bini kidney hamyahan to sungsaimiya bini dehar phuli hekya phuli heman pore hingke sungbono doctor nai rekha first SK debai Nariman pore hingkang kano borogan kidney thamyani saka duita no abon pore hingke sung loge no saimang hingke taisa agar tala jibi hospital ni doctor phanoka manus sarbai ebon pore hingkang ajaga nariman pore hingkang bobo sawo duita kidney hamye hamnai 3 mas bitisar di sungma bitir kha 3 mas bitisar kha लगातार 3 मास बिथिसार मन परे इंजेक्शन रखा 2000 के 6टा रखा थैनि एरपरे गंगा सुंताइसा आमो बनाये पाइमन परे के बिन साक सरिताइ बा हम बारी मन परे के सुजी बि हॉस्पिटल एडमिशन खाके जीबी हॉस्पिटल एडमिशन खाइमन परे गंगे डायलिसिस खाइदि निसुं साजाका हेपानो सुं डायलिसिस खारिया नै Bakawa tanay sabta kaisa faste tanay ka Hayriya nay Erpore hanggang kasu Basayrang sungoka basayrang Hyderabad tangjak Bakrajang sungoka Bakrajang sahoro Hayriya hanggang babay kes No samaju Hayriya chandra manu sanyay jini ke sung sanyay ke doktor no Sanyay man pore hanggang hayriya ujoli hanggang sung salo no sungoka Ansamri no Sung hormone hanggang pore hanggang borogano dialysis khairina nangka ma khairidi khairina nangya gauta khairidi ni borogano saka samani pore hanggang Zong dialysis ma khairika dialysis khaiman pore hanggang dialysis anji bonang khu khneyaku Dialysis mani tamo bo Dialysis mani bini te thui bai o de moila jamung man no was khanya hinai chau ge was khanya na kankno rang ro bisna rang keto apro sine oko bokre Ayushman card kuroi sine 1.5 lakh taka apro thangka orang 1 taka phana anya kuroi parau ni borok rang subakha kombes rang khangai tei sini MDC Dagones borok no sawo yang pokoknya 10,000 taka rang mangkha kete nyong ni borok no koi kha ani serai hai tong kha ne saman pore hingga an munai chong jotono rang kismi sa khangai borok anu rohorka erpore doctor ang sauka ang tam khanya ang kun khanya sombok kurei nong ration card tora tong hungu BPL ne ang BPL an ration card kurei ani ration card bun kha 2 taka jada BPL da tamanga bo saimia edopni sawa ke edopni sakangke abo fan tui haje hingke singa jagawo Kisah bithi magna mangkha bithi magna man pore sung dialysis khairaka khairman pore je tongmani rang bithi birai paiman tuikhe kono jaga baki na kha kono jaga ko kha erpore hingke ai keno dialysis khairi paikhesu jam sujra je rogi bini sago je habai tongmani je norok doctor sa khamnogo je norok laisi tongmani bisuk balo kata bukbai
Tabuk bai astoma soli tong. Astoma soli tong. Engka astoma je cholman bisingo tabuk hamani da nukjak tamo bobo hairo. Bini hamani bo saime ko hamya saime ko sungus kango doktor naira mahangka bin kidney motamoti tabuk ta kisa koler komi win phayo phaipana norok rang kuru jodi se khaima ya hangka na srainyam narglak narmangla khnu sawano ke sungabon pore hangka bin dara sungno ek taka phano sini afau rang kuri ni bagasang askrim phan ma phalsana yama ke uskuti pa hamya noi uskuti snam na kha abo paran borong snam ro kombes rang roi Kaya pore hangke bo ambanya kombes tabu askrim phaloi wate jora phaloi bo maya jora khay sung thanani burang kuroi abon pore bini dialysis khanya burum no 1500 1600 aba hake rang nangai thango no khongole norok tam khasalai tong norok ki askrim ro phaloi ja salai tong naike kubun samro kubun samung to kono pharang khai malia jani busa askrim phalo kisamisa ke bembakra juk song kisamisa rang rohoro Kaya yang nog na boro kisamisa paran boro kisamisa kan zoli mato an pusla askrim phalman rang to maya na maya kaisa jaga thanan je sugya dino paso ta karok se maya ke ni busano blana an busa khoro busni an busa khorong ngai khaksang masa khumjar masa sala masa bri masa ni logini ke sungjarno yakar an logini ke sungjarno yakar thangja kang onek briman mangkha agi ne simna ang briman kagia Kau tahu khumjani bagai lukurokno ni kesar mutam bo. Ang lukurokno kejaran pusajuk sak sori hamnan bagai sak sori hamranan bagai rangki sampai suba susanu lukurokno sanayan serai lukurokno suba phano bini sanan mairong tongkhe bok thang tong thung ang bono thanda musungya bini busa khorok ja tongo khairang mar singja sala busa pas bosor serai amno nu khangka bukhagelo an busa tong ba habrada musuk chogo ang buka patina nayo hambajano ke munai ko kunjar nung letung bo he box nai mane o khaganang do am ko char min tong no phanya ning thung tai chumana ning thung nang tong na musung ko hanya bena musung ya tahu sak sori ro kosto dangit ma tong kosto nang tong mai ro de chawi ma chai meya nang hai kosto ko ma tong kata na khabuni takhok tai bukhuk chong oba haino thunyani musung ya hani kaka koko kabui tongja kha buma hai ko ba busa nukhungo ajimung krei rang puisa hanyani lama krei askrim phalaise ta busla okra nukhungo oba haikese cholirik ma tonchu haikoba bono bini kkeino khumjarno nai ma tongsu doctor sakham nogo gulukurok jotono norok jara tongnai rok rangri jotono nung khoksa bo khok noi bo khok tam khlaiye nung ang jotono thansa milogoi bono chuba laikha hangke bini sakhamya hamui basai phainai bo tabuk tong thok sa thok tongnani musungui tongui maya nukhungo serai sikangko bini umor bo kom ko umor rogle busero ungkhana kai 24 running 24 na bini umor bo kom ko ungka tabuk se 24 ungke norok sanya mangkhana bini chehra nogoi bini tabuk ekdom sak sori belakino bari jak ungke bini je bohogo ungmale tamu bini bohogo ke tei bai sutoi jamu go chongta angkate khia abon tei bin bohogo bhayengo bini nile kire kika je fro dialysis khayo e adin hongka aro dialysis khaiman pore hongka bathroom tolangai borok stiro khiru ta Engka abo kaya hangka de omo hai kaya hangka bo kisikia. Kaya hangka kiui maya kos. No ogo kisikia ta. Washa bo kiuta. Samaro ekdom kom. Sama kom. Samaro beng bashi jak hanya puna. Samani beng bashi jak. Tabo saranan hangka bono rogo kibuoi bote kiman pore hangka taisa songoi masaro. Doktor soja sar dihne dino soja sar dihin pano sung doktor soja sar imaya sinya gorang kerinya bagai
sungbono doktor shar khangke binte hatte ha fuliman komungnai tei tai ha jamungman komungnai ni sajago sunghai pon doktor rok sari me bon thingmot rangri kering rang kari je bagen thingmot sung pon doktor sari me ya doktor rok sai ro hopubono doktor rok char khangke bini sak shori rok mane je fulima rok mane tai kisa kese bono tai kisa baron hai ko ba hamono rangri kering bagai char woi maya doktor tabuk sawi manai tongo hamnai omchar kangka sak sori ta kisa sojong nai nei doktor ok sai roma ba char oi maya rangri krini bagai gerangchani takok tai bokok chong norok tini ni mangplik norok boba hangjaka belakino khakam jaknai belakino mokoli mukti yor jaknai norok chubana ni musung tongka hangke bini nok nukhungo phayei bini location haikaba orongkha khumlung yango khumlung titi disi ganano bisi chalia wakire shodar kami norok khada khanaka dokhin radapur wakire shodar kami tao kami ni bumo ngai bolok hangka borok ni belbari ardi block dokhin radapur ke norok no o address ruwana haika contact number borok ni kokduk number ruwana norok o kokduk number ni bising tu norok chubana ni khlaidi haika ban norok chubana ni bo hunungke norok bong ni nukhungo bo phainai phiri borok ni bo hai halok ngai tongkha nge borok ni nukhungo cha sini mane chanani nungnani abu wasuana liya borok tabuk bini sago sak sori hamya obosu wanai tongchiu nge belakhen wara machingcha joto rangchani takuktai bukukchong norok nai tongnai rok jotono yak baksa yak thancha khlaiye jotono khoksa khongni chubak hangke ani kekei khumjar debrma hamnai bo tabuk thunani musungyani sai tongka ang thunai kya ang thunai musungyani kisa khakwar khasuba badi khabni takuktai bukukchong obahanyo chini kekei khumjar debrma bini umur bo komkho takse 24 plus 25 ko hingga boni bisingo no bini tabuk saksori duita kitinik no temis nei doktor ba sajagai tabuk nukhungo tong kecangkerei sa kecangkerei sana nangnani no wana liya bini saksori keham tongnani bagai tabuk wana jak hade hamno rang pusa kereni bagai bo wana nani abono tabuk sini kekei social media o nukjanani musung ya lasi tutuino norok ni busgang nukjaknani nangkhasini kekei khumjar tamni bagai himale rangri nangmani bagai joto lukorok no norok ni phan haikaba norok ni hamjakmung chini kekei khumjar no norok bakha hangke norok khairok jagai chubakha hangke bini saksori je hamya ngai tongmani klai tongmani thongro klai tongmani chai nangai maya totra thangya muktu yori tongmani o mukti rok no hosawi manai ke jotono thancha khlaiye jotono yak baksa khlaiye jotono khoksa khoni khlaiye chini kekei khumjar no jotono chubalai tiprasa kiching tiprasa jotono chungnai laino thancha khlaiye ke chini kekei ni jeng brok ni account number wana norok o account number tunya norok subanani khlai getinin mangklik norok bobo hangjaka o mokoli muktunya khusanai sabo tongnai chin kekei khumjarni norok komini bisingtui norok singhodi nai tongnai rongna jotona hambai khulumkha।